Halo bos-bos, jumpa lagi dengan saya channel Mode SG. Di video kali ini saya akan mo beking cumi. Kebetulan tadi di pasar ada beli cumi. Kong ini cumi gemoy-gemoy. Ada bli tadi katu satu tampa dua ekor, mar gemoy-gemoy, mar cuma mo beking satu dulu. Kong kita so potong kacili-kacili supaya gampang mo lombo, karna ini suntung basar-basar. Napa dia bos-bos, depe bumbu kita so sadia, kong so mo beking, mo iris kecil-kecil, kong mo kase penyet jo dengan piso. Mar kalu bos-bos punya bumbu laeng, nanti komen di bawah ne. Soal katu lebe jago, tantu ada Om Buds. Kalu torang ini masih amatir, belum profesional. Yang penting so tau momasa dengan bole mo makang. Kong kita mo taru ini rica, mar mo taru enteru-enteru, so nyanda mo tumbu, supaya sabantar mo makang ada depe rasa sensasi. Lanjut skarang bos-bos, so mo kase panas blanga, langsung taru minya. For so mo goreng itu bumbu bawang tadi yang torang so caca-caca. Serta dapa rasa ini minya so panas, torang so mo taru itu bumbu kong mo goreng dulu. Kong katu bos-bos, torang musti goreng ini bawang atau bumbu ini kase mera, kong kase bobo harum sadiki supaya sabantar mo taru depe suntung langsung enak. Kalu so rasa so mera, torang langsung taru depe suntung yang ada teto-teto tadi. Mar sebelum itu, ini suntung kita so marinasi dengan ladaku atau rica Jawa supaya depe anyer itu hilang. Kong bos-bos, jangan lupa katu taru akang garam supaya katu ada depe rasa. Memang kalu kita pe makanan ini, kita nya jaga pake penyedap rasa lain seperti vetsin dan laeng-laeng, karna menurut dokter agak kurang bagus. Oh iyo kote bos-bos, supaya depe daging ini capat lombo, torang musti tamba akang aer. Perlu kalu suntung basar bagini sampe dua kali tamba aer supaya depe daging jadi lombo, empuk, enak for mo makang sabantar, nyanda rupa ban oto depe rasa. Kong katu, jangan lupa tutu kasana sadiki supaya depe daging capat lombo. Kong katu, jangan lupa buka kasana kong rasa akang kalu depe garam so pas ato belum, supaya katu depe rasa sabantar mantap. Torang buka ulang, bos-bos, supaya mo lia kalu depe daging so empuk atau belum. Kalu belum, torang musti tamba ulang aer satu kali. Napa dia, bos-bos, tu rica tadi yang kita sengaja se nyanda tumbu, karna langsung mo taru entero-entero supaya sabantar ada sensasi torang mo makang, dapa rasa depe gigi-gigi itu rica pe pedis di lidah. Karna tadi kita da rasa belum lombo, kita mo tamba ulang aer satu kali. Ukur-ukur jo no, kong kase kring. Odo, napa dia, bos-bos. So amper angus, so itang. So kring, bos-bos. Capat jo, angka jo, karna so mo angus. Kalu so mo angus, so rasa nyanda sadap. Langsung jo angka, ditaru di rantang. Sebenarnya yang paling enak kalu makang suntung bagini, depe sisa bagini kong taru akang nasi. Napa dia, bos-bos, kita so mo ambe nasi kong taru. Kong kita mo aduk-aduk di sini. Depe warna langsung jadi itam. Ngoni lia ini, bos-bos. Ini depe penampakan akhir. Kita so bentuk, kong kita so taru akang suntung di atas. Mantap to? Terima kasih, bos-bos, so bauni kita pe video. Kalu ada beda dengan bos pe bumbu, komen jo di bawa pa kita. Nanti kita mo beking berikut sama deng bos pe bumbu.